chun khatvei ichen ding. Phat tampi che jing ding o Pakai. Keima nei vop jing e ti kahe. Mang lou helin Pakaiyin ichen khomna diu lima. Vetnom vetda umlou chamna lengtang. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun gimgenthei um talou. Chu mun a chun khatvei ichen ding. Chungkam nom sana khopi a chun lhilun hesoh genthei um talou. Amen. Kipana la sa jing ding. Chol le nan beisoh ta ding. Amen. Nunnom jing ding chungkam in nom a chun. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun gimgenthei um talou. Chu mun a chun khatvei ichen ding. Chungvan gam a ka in gotsah u. Ana ngaito din Pakai cheta. Lhatdamna gam nom a chun lhatdamsa lungset te toh loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Hallelujah. Kum asot um ngailou. Amen. Kipana gam a chun gimgenthei um talou. Chu mun a chun khatvei ichen ding. Phat tampi che jing ding o Pakai. Keima nei vop jing e ti kahe. Mang lou helin Pakaiyin ichen khomna diu lima. Vetnom vetda umlou chamna lengtang. Amen. Kum asot um ngailou. Hallelujah. Kipana gam a chun gimgenthei um talou. Chu mun a chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhandamtu ngah jinge ka Pakai. Lei genthei thim jing noiya, nei holnau Salem khopi. O, keiman ka ngai tai. Leiset gentheina le thim noiya hin leng jongle, lungsetna eiholpa chu ken ka ngai vang lou ding. Van loupi Eden thanom chu. Lungdon umlouna gam nom chu. Amen. O, itile hung lhung tange. Na tonsot lelna gam em nom hoitah chu. Hung naisin eilhandampu. Leiset a gal ahat e. Thisan a nalhansate lungdong in akap e. Leiya nalen laiya nalungdonna Calvary. Melmate ahung naise. Nagam doudalte chu. Van loupi Eden thanom chu. Lungdon umlouna gam nom chu. O, itile hung lhung tange. Na tonsot lelna gam em nom hoitah chu. Amen. O, hoikom ham lhandampu. Zion lhang gal a mona. Setsop thenga mi lungset kati vana louna. Amen. Chonset thenna kulpi na tonsot vangkho le ve. Lhatdamcha nalim noiya. Noma alen nau chu. Hallelujah. Van loupi Eden thanom chu. Lungdon umlouna gam nom chu. O, itile hung lhung tange. Na tonsot lelna gam em nom hoitah chu. O, leiset hi hung mang ding. Loupina jouse jong hi. Lhandampun mi hin khom ding. Ken leiset pel ta ding. Christa lungset te chu. Lel loupina chang unte. Lungsetna akinong e. Nom un, hallelujah. Van loupi Eden thanom chu. Lungdon umlouna gam nom chu. O, itile hung lhung tange. Na tonsot lelna gam em nom hoitah chu. Ka ngah jinge ka Pakai. Lei genthei thim jing noiya. Nei holnau Salem khopi, o keiman ka ngai tai. Leiset gentheina le thim noiya hin leng jong leng, amen. chu. Ken ka ngai bang lou ding. Hallelujah. Van loupi Eden thah nom chu. Lungdon umlouna gam nom chu. O, itile hung lhung tange. Na tonsot lalna gam em nom hoitah chu. Hung naijin ei lhandampu. Leiset a gal ahat e. Thisan a na lhatsate lungdong in akap e. Leiya na len laiya na lungdonna Calvary. Melmate ahung naijin. Na gam doudalte chu. Van loupi Eden thah nom chu. Lungdon umlouna gam nom chu. O, itile hung lhung tange. Na tonsot lalna gam em nom hoitah chu. Hung naijin ei lhandampu. Leiset a gal ahat e. Thisan a na lhatsate lungdong in akap e. Leiya na len laiya na lungdonna Calvary. Melmate ahung naijin. Na gam doudalte chu. Amen. Van loupi Eden thah nom chu. Lungdon umlouna gam nom chu. O, itile hung lhung tange. Na tonsot lalna gam em nom hoitah chu. Hallelujah. Ni loupi hung lhun ding ni anai tai, mipi ho ibonchauvin ding khom tau hite. Chamna lengpa le lhatsa goldeite. Thangvah chola khongpi le baja thon. Eihin kou ding lhatsa goldeite. Amen. Gel jingin ni loupi. Phasa dimin um un lang. Laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Malaiya Noah damlai nikho chu. Geldoh uvin lang sehna dalhauvin. Hung mang intin ichennau gam lui hi. Namtin Jordan lui galkai tante. Gel jingin ni loupi. Phasa dimin um un lang. Laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Chu gam loupi chu ahung lhun tengle. Leiya lhenchomte lhadam chang nading. Hallelujah. Lungdonna le kana kinemsen te. Lhadam changte kilengkhom sohte. Gel jingin ni loupi. Hallelujah. khopi hung lhunna ding ni chu. Amen. Leng jouse leng le Pakai chungnung chu. Damlai in nemute leng Christa. Hallelujah. Gel jingin ni loupi. Amen. Phatsa dimin um un lang he. Laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Ni loupi hung lhun ding ni anai tai. Chamna lengpa le lhatsa gol deite. Thangvah chola khongpi le baja thon. Amen. Eihin kou ding lhatsa gol deite. Hallelujah. Gel jingin ni loupi. Phatsa dimin um un lang. Laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Malaiya Noah damlai nikho chu. Geldoh uvin lang sihna dalhauvin. Amen. Hung mangin tin ichennau gam lui hi. Namtin Jordan lui galkai tante. Gel jingin ni loupi. Phatsa dimin um un lang ahi e. Laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Chu gam loupi chu ahung lhun ding le. Leiya lhenchom te lhatdam chang ta ding. Amen. Lungdonna le kana kinem sen ding. Lhatdam chang te kileng khom soh ding. Hallelujah. Gel jingin ni loupi. Phatsa dimin um un lang. Laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Leiya lhenchom chaten gel jing uvin. Chu gam loupi hung lhunna ding ni chu. Leng jouse leng le Pakai chungnung chu. Damlai in nemute leng Christa. Hallelujah. Gel jingin ni loupi. Phatsa dimin um un lang. Amen. Laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Pathen in damna phat pha phat hoi peuvin, tuni nikho jong damsel a jingthou thei a eikoi uva, Lhagao meitei ho tikou kit thei dinga damna phat pha eipeu Pa Pathen hijin, amasa penpen in Pa Pathen thangvahna eipeuvin ahi. Bible chang mun khat sim inge. Psalm 103, chang 1, chang 2, chang 3 chu sim inge. O ka lhagao, Pakai choiyan in, ka lunglai gila cheng jousen amin theng choiyan un. O ka lhagao, Pakai choiyan in, phatchomna napeh ho sumil lou jen in, nathemmona chengse ngaidam a, nanatna aboncha damsah pa. Athutheng isimnauva Pathen bonchauva ding phattheiboh peh tauhen. Tuni ni 794 lhinna ikimanchahna dingu program chomcha simlhahna inei inge kati. Tunia taona eilamkaipi ding hile Upa Mangneo hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpeh ding u hi akhatna, Nungah Chongpining, Nungah Chingneo, Golhang Lalminthang, amaho chenga kona hi Pathen vahchoi la ina ngailhah diu ahi. Ipi le masapen in, taona ana nei kit utin, kipa thuseina, taona ana nei utin, Pathen in tuni a jong, nikho pha, nikho eipeh uva, laimuna athupi nit thei a eikoi jal uvin, lhagao meitei ho tihkou jing thei a eikoi jal uvin, kipa thusei utin, chukit le adang dang, eima personal a, i insunga, i namsung uva kipa thuseina ding tamtah min cho jouse in geldoh thei chan, geldoh tin kipa thuseina nei utin, anina hin tuni counseling anoi a chelha jing lai ahin, chujong hi Pathen in kitup keicha eimapui uva lolhing tah a, ajao jousen lhagao va penthahna nei theina ding uvin taona ana kom utin, aban le counselor pa hin a team ho jong Pathen in adinpi uva tahsa le lhagao va hatna ape theina, apena dingin ana tao kom utin, athumna hin Pathen thupeh ho init uva itohdoh theina ding uvin, tahsan chate eiho jouse bonchauva itohdoh theina ding Pathen koma taona kiman ute, khat le khat kithum, taona kikop to utin, Pathen thupeh ho hi init jom jing uva taona meitei hihen lang, ahilou le adang dang, na gamsung sutheng uvin ati hihen lang, ipi jongle athupeh jouse hi itohdoh theina ding u, iboldoh jou theina ding uvin, eiho hatna itohdoh thei umlou jeh a chu Pathen koma, khat le khat itohdoh jou theina ding kitaopi to ute, ti chu hintin achaina program ti ho tuni jong kitup keicha Pathen eimapui uva ichai theina ding uvin, hichengse ding chun taona ana nei utin, taochaina hi Evangelist Thenmang in eihin neipeh u le phante, tuni bonchauvin taona ana mang taute. Pakai Pathen, ngailutna dim hepa, nangman neilungset uvin. Tuni chana nangin kataona ho, nangman neihopkhum jing uva. Lhagao Thenga nangman neimapui jing uva. Tuni phat chan jong Pakai Pathen, na angsunga ngaichat ho le, Pakai Pathen, nangma thangvah khom thei a, damna mantam tah nangman eipeh u jeh uvin, avel vel in nakom kipa thu kasei uvin ahi. Jabolna loupina nangma ahi bouve Pakai. Nachate ho lhagao va neisudih uvin lang. Taona mei hi Pakai Pathen, lolhing tah a ti jing dingin, Pakai nangma loupina phongdoh jing dingin, tuni ka program jouse u jong neilhat khompi uvin, tia Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Tun program aban ana chal u hitin, Pathen vahchoi la eisahpi ding uvin, nungah Chongpi Ning, ama hung masapen intin, aman ahin sah jou jou le, nungah Chingneo, aman ahin jot pei dingin, amani phat kahin pe. Hello. Hello. Pathen vahchoina dingin. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin leiya sun ding ima umpoi ti la chun sang. Leiya sun ding khat jong umlou, leikou thil ho bei ding. Leiya kisonpi ho bei in, pahbang amut jitai. Pakai Pathen kisonpi hon vang, lhahsam ti neilou ding. Pakai kulpi aneite vang chu, atungsot a lhahsam kit talou ding. Leiya sun ding khat jong aumpoi, Pakai nang kasong e. Sun ding kaneilou jeh ahipoi, nakitahna ho jeh in. Abei theilou, amang thei theilou, Pakai nang bou nahi. Nakitahna aloupi ngei e, nang katahsan, Pakai nang katahsan e. Mihem jinga kingai ho le, vannoi haona song ho, nikhat tengbuiya lungdong diu, akisonpiu bei ding. Leikou thil a mamu ding umlou, ahoina jouse jong, Pakai bang kisonpi thei umlou, sonpi banga kum kha kiling ngailou. lou, amang thei kei lou, Pakai nang bou nahi. Na kitahna aloupi ngei e, nang ka tahsan, Pakai nang ka tahsan e. Leiya sun ding ima umlou, kisumpi thei umlou. Leiya mun ding ima umlou, aum den ding umlou. Leiset loupina jouse mang ding, ahoina jouse toh. Pakai nang ka kisonpi pen e, nang ka song e, thil dang jouse sangin. Leiya sun ding khat jong aum poi, Pakai nang ka song e. Sun ding ka nei lou jeh ahipoi, na kitahna ho jeh in. Abei thei lou, amang thei ngei lou, Pakai nang bou nahi. Na kitahna aloupi ngei e, nang ka tahsan, Pakai nang ka tahsan e. Na kitahna aloupi ngei e, nang ka tahsan, Pakai nang ka tahsan e. Pathen vahchoina dingin Thingnu Haokip in asah Pakai in asei e ti la sang e. Pakai jin asei e, genthei nikho. Keima henga hung tauvin. Ken nahuhdoh ingting nangin nei choi an ding ahi. Sopi nei hinkhoa ipi nagel kho em? Ken vang gospel kalungmonpi e. Vana gouthal dinga Pakai jin eithupeh, kagot jing u te igou umna gam. Pakai panpi ngaicha itaona ho, aman itaonau eisanpeh tin. Pakai thangvah u te amin theng chu choi a jing in. Sopi nei hinkhoa ipi nagel kho em? kanu. Sopi nahinkho a, ipi nagelkhoh em? Imphal Gospel kalungmonpi e. Vana kohal dinga, Pakai jin eithupeh, gavak jing u te iga umna gam. Vana kohal dinga, Pakai jin eithupeh, gavak jing u te iga umna gam. Vahchoi le asatnau Pathen phatthei boh peh tauhen. Pathen vahchoi la ngaitah tah in sapiu nungah Chongpining ahin, nungah Chingneo amani chunga kipa thu seiyuvin, amani jal in Pa Pathen thangvah neipeuvin ahi. Tun phat abana chal kit uhitin, tunia taona eilamkaipi dingu Upa Mangneo, aman phat hin la intin, aman phat hin lah sunga hi Golang Lalminthang jong phat mang dipa in, phat gomkom hin vena aman hin kou ding jong kahin hetsah e. Tun Upa Mangneo, Pathen phattheiboh chang puma, phat mun lo ding ama phat nape taute. Hallelujah. Hallelujah. Pathen in damna, bitna eipeh uva, chulai amun theng eiphudoh peh uva, tanglou beh a, taona mei tihkong dinga thupeh einei dungjui uva tuni chana, nikho 794 chan geiya Pathen in eimapui uva, insung mite ho jong thanom tah a, chol jong lou hen, chol lou banga, mai lheisel le ja lheisel a, chulai a hung khom ka insung mite ho, tengle online a hung pang ho, jouse nahiuvin, khonunga offline a ana ve ding ho ahin, nabonchauvin, Jesu Christa jal in kangailutna salam kahin bol e. Tuni hi eiho Kuki-Zo chate a dinga jong Kut tia iman u, ikithang-atpi tau le nikho loupi khat na iman u chu ahin, ahinla tuni hin Pakaiyin tahsa lam thil ho, ngaichat ho, thanopna ho tahlang sanga, ama lungdei a hiche nikho ho ikiman diu adeisah jeh a, tuni a hi gal eitildoh peh uva, chulai muna jong nampi a dinga kum dang lha dang hile golnop a iche mai thei u ahi. Ahinla Pakaiyin eikounau o ijah uva, ama thupeh igelkhoh uva chulai muna nam pumpi damna ding le phatna ding le lhagao a ipilhinna diuva nampi maha pucheh a ihung nau hi aloupi in, tunia hung khom ho avelin Pathen in phattheina boh hen lang. Tengle chulai mun hi Pathen natohna hi kipa thusei ding hi tamtah ibauvin. Tuni hi counseling class jong hi ni 111 ahitan. Pakaiyin thupeh eineipi u, lhagao mangthai ding huhdoh uvin tia eino phat le nikho eiteppi uva kona ihung kipat u ahin. Hiche masanga jong chu hiche lai muna evangelist teni Pakaiyin amanchah a, lhagao mangthai ding tamtah chu huhdoh in ana um jongle, adeh a tuchung a eijahsah nauva kona atumbeh a ihung kipat nauva hin ni 111 alhing tan, hiche hi ga ngaito leu chun mihem a toh ding hile itoh jou lou diu ahi. Tengle hiche counseling class jong hi hoilai mun khat a peace ground a khu gabol ding tileu hen ijo lou mai thei u ahi. Ajeh chu chulai hi Pakaiyin amun thenga akilhen a, aman na atohna mun ahi jeh a chu, ama le aman aphona, ama le aman na atoh jeh a, ni 111 hi atoh lhah ahi ti phongdoh nom uvin, Pakai thangvah in um hen lang. Ga ngaito leu chun, Oi Pu Thanglal khun anpeh ji chu, statistic anpeh ji chu. Tunin hijat ajauve, hijat ajauve, huhhingna hijat kisan e ti ho antahlang ji. Alhangpia hi kala mi khat le ni kihechen louva kile um jongle atamjo, 99% tobang hi alhangpia Pathen toh kiheto a, huhhingna kisan a, lolhing tah a, inlam kile ngen ahi. Ahile mi hi ajat sim hi vetna le iboipi gun seh nu chu ahipon ahinla. Pathen loupi kiphondohna dinga iga sei u hi. Nahon jong calculation nabol kha uvam? Ni 111 sunga chu umdan chu. Alhangpia hi ni 100 le ni 10 sunga chu mi ijat hin huhhingna akisan tadem? Hiche counselling class meimei ahi. Ahile, alhangpia hi mi 150, abang le mi 200 val ji. Ahile, abang le alhom pen a khu mi 110 ti tabang ahi. Khatvei chu kahet khel lou le mi 80 ham khat chu alhom pen in kahe in. Adang chu 100 chunglang ngen ahi. Ahile average chun 150 ga la leu chun, nikho 111 chu ga khot leu chun, mihem hi 16,650 vel chu. Ahile 18,000 chu ga ti leu chun, 20,000 nai phel ta chu. Ahile hiche ho tailouvin jong chun, jingkah nilhah a, lhagao gilou engsen, asuh engsen a, hiche lai lhacha teni a kona, halmang nomang a um a, tahsa damna jong anei uva, lhagao damna jong anei ho. Hijat chu kisuto hen lang hile, gal lai meimei a jong, hiche phat sunga jong hi, mi asang sima, 20,000, 30,000 val jen chun, Pakai hinna thupha akisan uva, huhhingna chang ding chu, hitia mihem lungsuh toh a chu ga um ahi chu. Hiche ho chu eihon ikhot khah lou vanga, Pathen in ina simpeh uva, tunia hi, nachung uva kalung alhai e ti ho chu, chu ho chu nahi chu. Pathen thangvah in um hen lang. Ahile mun danga hitabang hi, houbunga jong counselling class ijat igon khah uvam? Kum khat na camp khat veivei ibol khah uvam na? Camp bol ding nupa camp, pate, chate camp te lai akum kum a, kigon na changsal a, niliam khat chu oinang chehna, kitol lha ji chu. Ka teimona hipon, ahinla, hitabanga lhagao mangthai ding che dan, a speed, amangthai ding tam dan le, eihon lhagao mangthai ding imat pau hi, kikot talou hi chu. Kingan val, kilhasam val ta. Chua chu Pakai in, kou loi uvin, kou loi uvin ati chu. Atia chu eiho tah ikipat doh uva, thai je thoi lou ding chu ahet hi chu. Ama tah kipatna dinga chu kou loi uvin tia, aseipa mama chu kipatna dinga asei bou chu. Ama bou nang le kei ikipat doh diu, ikipe doh diu bou chu ama na vet nom ahi chu. Ahile chulai muna, midang in mun danga hapta khat jen counselling kibol jongle, hinge, ka teimona hipon, chulai a Pathen in thil na atohna chu ka seidoh nom ahi. Hiche lai hi kino changin nikhat tou ibol uvin. Ahivanga chulai evangelist pu le tengle tohkhompi evangelist pi, Pakai in amanchah, hiche lai vantil le ngahmun asah ahi jeh a chu, mun danga counselling kibol dan toh, chulai kibol dan chu kibang lou hi chu. Hiche hetkhenna nei ngai chu. Hiche a hi pungkal li cheng ding ho adin jiu khu ipi jeh hin tadem na? Ei, mun danga khu la, counsellor hoi lim bol dan khu na. Es, pate chan ne cha tui tah ibol u chu. Lai kibolpi lou pi chu. Ahivanga hichana Pathen in tha apeh chu ipi ham tia ahile, Pakai thupeh init uva, hiche lai mun hi Pakai vantil in a-op khum ahi jeh a chu, asei ho, aphong ho jong, angai ho jong, lhagao polna achan jeh a chu, hitabanga hi, chomcha, nidan ni, nidan thum cha hijongle, apumpi a hebanga khu, Pathen in alungsung uva, lhagao chihna akhumpi jiji hi chu, Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh chun hiche lai mun hi, hetphah louva, kholgilna nei louva, mo tei mo mo thei hitalou chu. Hijeh chun nang le kei jong, mo um thim thei hipouve, ti hi, kipana thu isei toh gom uva, ikitilkhouna u hihen lang. Pakai in eivil nau, o eijahsah u le, o thah thah, thu thah thah eijahsah uvin. Thanom um cheh cheh, thanom um cheh cheh jing. Kei tu chung didi a chu, Pu Ngamsei in kalungthim pong ati pa chu na. Kalungthim kihong jeng, kapoh geh jat ham khat hi, kisap lha chu, isa lhahpi bang jeng, kalung alhai dan dan hi tua hi. Ahile, phatecha ilhe khen tau chu le na. Tahsan le tahsan lou hoitah ilhe khen uva phat apeh jong akichai tai ti chu. Ivet na le kalung hel ngap ahi. Kalungse chu. Kalung le len kit hita chu tua hi. Thuphon thah um a le kidemna style thah thah pot. Ahile chu hi kavetna kahile Pathen natoh hintin kidem dan jong ol jap jap ta chu. Na feel uva. Inam sung uva Pathen in natong e ti phot chihna hi chu. Kavet jing kei chu, group la kavet jing, direct a jong ateitom nom behseh talou piu chu. Ole chim go mo hitam kahe he a. Ahivang thu chu asim thou tina hi chu. Hoilai group ham khat eiho Lamka khopi a dinga hi group len loi khat hi ve ta. Chua hi amin jong seidang kate. Chulai kibulphu nute ho khat ahin le lut le ama hi anop nop a hou jiu chu. Khong asah lou hi ama hi. Asei ding bah bah kisei. Khat ho chun akhup thala ahou jiu chu. Aman kho asah lou. Chulai an dem nau chu. Adang jong kati hi, Pu PS, na galmite hoilam gei hitam ti thudohna chu. Hiche chang chu ahin lahdoh uva, hiche tahtah hi kalungkhamna ahi tiu chu. Asim tho tina ahi chu. Hichu a last lang ahi na. Asim suhsuh tina ahi chu. Asim lou chu nahet lou ahi chu. Ahile khat in ahin dem chu nal tho ahi chu. Na nam u katundoh kah a kadalhah lou diu nahi, abana chu keima che tange. Athu sei chu kadalhah lou ding nahi atin keima che tange ati kit e tina dan ahi chu. Ahet thu lou dan dan u chu. Ahile, hiti ho pova chu um ahin, ahinla. Eihon inei u, eiho a um hiche hintui eihon idon pau hi, inam pumpi uvin adon a, hiche hintui hi ihoubung tin uva alon lena, hichea vanmite toh la isah khom nau hiche spirit inei pau hi. Hiche spirit inei pau hi, houbung sung hile, mun danga ikiloikhom nauva jong, lungna chimtah a Pathen ivahchoi uva, hiche lai mun le mun dang khu, akikhehna bei hel a umdohna ding chan geiya khu Pathen in inam sung uva na atoh got ahi chu. Tun vang ijat in konting henlang, ijat in sei jongle, thuphon nukhah pen a eiseipeh vang uva chu, koima chan atin tangtou talou ding ahi. Hijeh chun nang le kei jong tunia hi, kon ijat sei henlang hijongle, mihem in asemthu dan ho sanga, Pakai in ijo kham bap diuva eipeh u. Koima nam in, hitobanga anam a dinga niseh a taokhomna, 700 val chang boldoh nailou, koima nam umlou. Hiche nam eiho nam angailut chungnung pen a dinga, kanam mite, kasohte, kamite jong atipon, kachate tia cha le pa hina kiguijopna eihung sempeh uva, thuguh mantam tah eiseipeh u. Hiche chu thuguh a ihin uva, thuguh a ichon diu, tonsot hinna inei uva, ama toh lengvai hop diu Pakai in a-o a eihung kou nau hi, ija theilou pau hi, tunia hi, koiba ingoh diu hitam, tunia hi. Ka insung mite ho. Ahinla tunia atahsan ho hi, mi hampha ahiu chu tunia hi. Eiho in sei ding dang um tapon, Saipi lam jot itho diu tina ahi chu. Tunia hi nang le kei lhadai thei hitalou pi. Ajeh chu atahsan ho nangho jal a nam katun ding ahi ti bou chu. Hijeh chun tunia hi atahsan lou nam pumpi nagel khoa nakhohsa ahile, tunia Pakai thupeh joh hi number one a nakoi ahile, nang jeh a chu min iman nasim hih jongle, pampai in nakoi henlang, notthah min nakoi jongle, nang jeh a chu nam kitung ding bou chu. Ahivanga Pakai in thu asei hi tahsanna hah tho chu. Na, mihem calculation a chu hah ahi chu. Ahivanga Pakai dinga hi mo khatcha umlou pi chu. Pakai in kabol ding, atoh ding ti chu, atoh ding dan chu iga hisap uva le hithei ponte tiu hi chu. Pakai a dinga hi mo khatcha umlou ve chu. Eiho nam a dinga lasa minthang tah khat, Pu Paohen chi, ama hi hoilang gei tam kahepon na. Um nalai na chu na. Pu Paohen lasa them ahi chu. Jol la sei chu, angai angai chu na. Kei jong kagel sang loi khat chu. Ama la na kimau mau hi chu. Kagel sang tah khat chu. Ahinla, tahsa lama chu, ama chilai GMFDI member khat hi chu. Ni umcha hi chu na. Ama dialogue khat kaladoh nom ahi chu. Aloipa toh hin kivop lhon ahi chu. Aloipa sanga sang, ama ni ma nim chu. Kivel a kikhon chu. Ahile nilhah khat hi, pan dukan mai a hung kisuto chu, forest gate. Keiho jong chu mi kigollhang til cinema ve a kache kahung kile uva, pan dukan mai a hi kisuto chu. Bon mat dehduh jeng, aloipa hi achalpa ngai bon dimset ahi chu. Chalpa ngai bon dimset in tin. Ahile pan dukan nu chun asei chu. Kati ipi ti ham o, nachalpa ngai bon chu, keng nung a um e ati chu. Ahile Pu Paohen chun ipi asei em. Kakile a, nivei thumvei kakile a, achalpang kapehna ahi ti chu. Na, kakile in kapeh e ti chu. Ahile koma ho chu kanui u chu. Dukan nu chu nuija chu. Kati nangin hiche mo mi sangtah. Iti nakile a ama chalpang napeh jou ding. Nuija um chu, kei jong kanui u chu. Ama jeng kapeh chu la, ati chu. Aumdan chu poli jong thamo khat adon lhon dan chu. Hung meng phil phil lhon na. Vendor a hung pot jou lhon hi di dan chu. Ju ti la ngai hin polio kati hi. Ahile. Chua chu khat pan ahin seidoh ta chu. Atahtah ahi, ipeh ahi ti chu. Ahile apeh dan chu ipi ti apeh ham iti ahile. Cycle a hung lhai lhon a accident lhon chu. Accident in tin, kili lhon. Khat pa hi, ahita hi, along sao hin tin kili. Khat pa mi neo e ja chu na. Abung bu sip sip mau kile dan chu. Akile a khu akeng a chalpang alho kha dan chu. Na. Ale cha chu. Dih hi chu. Kakile a, achalpang kachut e ti chu. Ahivang keiho le, nunga nupan dukan bolnu chun kahisap mu chu. Pu Paohen chu kile ding. Tai adin puma kile a kalho ding a kagel u chu. Hivanga hilou pi chu. Achalpang alho chu dih chu la. Ahivang alho dan ding keihon kahisap mu toh, Pu Paohen achut dan chu kibang lou chu. Chutobanga chu Pakai in katoh ding ahi. Nangho nam hi kacha. Vannoi het dinga katun diu nahi ati chu. Nang le kei calculation a chu ipi ti diu. Hithei lou chu la. Meitei ten ban ikicha lou va. Ichenkhompi ho nam hon neocha chom in kicha lou va. Vannoi hetna ipi ti nam hithei diam ti chu eiho calculation hi chu me. Pakai in nangho lunggel toh kei lunggel kibang poi. Na. Machai. Ibol diu chu, inop uva itahsan diu chu hi bou chu. Hichena dinga chun, tu chunga Pathen Lhagao vin, oi hung vil nauva. Daniel tahsan thu eisimdoh sah uvin, hiche chu chomcha kitilkhouna ding ga lakhom utin, taona bih khatna chu iman diu ahi. Hiche Bible chang le athusim chu seida tau hitin, chuni isimdoh u le ihet masat ho chu ngense u hitin, Daniel dinmun hi ga nung vet leu hen. Pakai in hitia Bible chang vannoi a peh a thu a eihoupiu le, aman direct a eihoupi nau hi chekhom ahi chu. Chekhom a, adoi khat, atup khat hilchetna dinga hi vannoi a peh a thuhing ho hi eisim phongsah jiu hi chu. In langa hon navel sim kit ji na avam. Sim kit ji ji angai e. Ahile Daniel chungchanga tu chunga eihoupi nauva hin thil kidang tah, agil dan dan chu thusima eiseipeh u ahipon, aman atoh ding le eihon itoh diu hi aseina hi chu. Daniel hinkho chungchanga hi. Ahile Daniel position, ama hinkho dinmun chu ipi ham itia le, Lengpa Darius in agamsung lengvaipo dia hi mi 120 alhendoh a, hiche lah a chu Daniel chu hetna, chihna, gilna neipen ahi jeh a chu, ama hi hiche 120 ho chunga vaihom ding le hil ding, lam hil dinga hi Daniel hi ngensena apeh hi chu. Ahile hiche hi Lengpa Darius in agamsunga deh deh a tax, kei le don ho ipi ti bol ding ham, suhtup ding ham, phatecha tax ho collect bolna thei ding, kivaipohna, gucha lacha a kona kivendohna ding, alam khat le gamsunga thingnoi jat jat, revolutionary force ho hung potdoh ding chu suhmitna ji ding, phothip ji ji ding, hiche a lamkai ding chu mi 120 ahin kidei lhon chu. Ahile chua hi Daniel dinmun chu mun sangpen a hung pang kha hi chu. Tulai eiho India kivaihopna hile Prime Minister tobang hi chu. Darius chu President bang kisei le, ama chu Prime Minister tobang di chu. Ahile chua hi ipi ti tam tile ama hi ipi ham. Hiche dinmun sangtah um vanga chu Daniel chu itobang mi ham. Daniel chu itobang mi ham tile soh hi bou chu. Ama hi khangdong cha ahi a pat a hi Babylon mun hi chu, hiche ama umna hi tua hi. Hiche Babylon mun a chu soh a dinga kikai hi chu. Soh a kikai a, a in le alou adalhah a, a inko louko jong adalhah a. Ama hi Babylon gam a chu soh a um a, teng le, hichea Medi te le umdan chu Syria miten jong vaihop ji, Medi miten jong vaihop ji, lenggam chom chom in vaihop ji. Koi in vaihom jongle, amaho chu soh, Daniel chu soh, soh, soh hi kom chu. Hijeh chun midang ho, vaihom ho, umdan, chondan ho chu kihil ji a, min alamkai khum ji hi chu. Ahivanga chutobang nga chu, a in alou adalhah a, achi anam jong, chondan ho jong dalha khop ma, hinkho aman vanga chu, Daniel in Babylon gam a soh a aum vang chun, a Pathen adalha poi ti chu aseidoh ahi chu. Daniel in vang Pathen atohchah khe e, Pathen asumil pon, hoilai chan a mite hon leng chom chom in vaihop khum jongle, Daniel in vang a Pathen vaihopna noi chu adalha poi ti chu. Ahile chua chu ipi ti tam tile Pathen in phatthei aboh a, kum 66, kum 70 ho chan gei chu Pathen in Babylon gam sunga hi vaihom dinga hi leng in sunga hi akoilut ji ji hi chu. Ahile hitobanga Pathen phatthei boh changa Pathen jabol pa chu mi khut noiya um jongle, leng in sunga vaihom a pang ji ji hi chu Pathen thangvah in um hen lang. Tunia Nebuchadnezzar hile, Belshazzar hile, tengle Persia lengten avaihom khum hijongle, Daniel chun Pathen atuh ga jeh a chu, lengte lungsetna changchang kom, lengte seiphat changchang jeng hi chu. Ahile hitia chu hinkho aman ahi. Ahile hiche phat hung che sunga chu, achunga Pathen in phatthei aboh a, leng inpi a Prime Ministership, Prime Minister banga vaihomna, thaneina apeh a chu ipi hung lhung tam, problem hung lhung pai ta chu. Ama chunga hi boina hung lhung ta chu. Ipi ti tam tile, vaipudong ho chu hung thangse ta chu la. Darius in mi 120 chunga vaihom dinga ngense chu hung thangse tau chu. Ama hi Hebrew mi ahi bouve, soh ahi bouve, Babylon a hung seilen, nam kida um tah ahi bouve, tia hi asei uva. Hiche kivaihomna a hi, ama vaihomna noiya hi keiho iti kakun diu ham, ti chu hung lengdoh hita chu. Hijeh a hi, ama mitmo ding, sahmo ding le ahol le la, amu jou talou chu. Tahsa lam chihna tile la pha jou lou, vaihom lam atile la pha jou talou. Lengpa suhlunglhai ding atile la, Daniel lengpa suhlunglhai pen a pang ta. Ama minsetna ding le suhlhuhna dinga chu lampi ijat ahol vang uva, amu talou chu. Abana ahin mu chu ipi ham tile, amahon ahin geldoh chu. Ahou thudol tilouvin thildang imacha a Daniel themmona kiholdoh ponte ati tau chu Pathen thangvah in um hen lang. Tunia hi Daniel in hitobang thil abol thei e, vaihom athem e ti chu avaihom khompi ho, mi 120 ho chun ahin hetdoh chu ahin khot khot u le Daniel hi chilanga ana tao ji, Pathen koma atao jing jeh a hi, Pathen in phatthei boh e ti chu amudoh tau chu la, Pathen thangvah in um hen lang. Ahile cha chu ipi hung ti tam tile, lengpa koma che uva dan khat, amahon resolution pass khat abol chu lengpa koma lengpan pha asah dinga hi agasei u ta chu. Ahile, dan chu ipi ham tile, vaihom jouse, lengpa kom tilouva hi, ni 30 sunga hi, koimacha mihem koma jong tao lou ding, a Pathen koma jong tao lou ding, koimacha mun dang, thil dang koma taona neilou ding, lengpa bouseh koma hi tao ding, ti hi ahin gon u chu. Ahile cha chu ipi hung ti tam ti ahile, ka insung mite ho. Hichea koi ham tia, ijem tia, mihem khat ham khat, a Pathen koma taova, lengpa koma taolou, aum ngei ngei le, ama chu sakei dimset khoa selut ding, ti hi kilolna ahin nei uva, lengpa koma ahin doplut tau chu. Lengpa koma ahin doplut le, lengpa jong chu gel det det louva, Daniel chunga lhung inte ti jong agel phah lou. Lengpa chun ama ego, kiletsah, kihoithosahna, avaihom hon chubanga ahin pachat uva, vo lengpa, nangin hitobang kilolna hi phasan lang, kikhut henna neitan, anti uva ahin pachat uva le, hiche leng mingolpa chu thanom behseh a, lengpa Darius chun, achuti ahile, tia kikhut henna anei a, pha asah ta chu. Pha asah jou a chu ipi hung ti tam tile, Daniel avaipoh khompi ho chun, Daniel hatna thepna, abol theina taona hi het phat uva chu ipi ti tam tile, lengpan jong hitobangin kikhut henna anei tai ti chu Daniel in ahet phat na, Daniel hoiya che am, chulai hi kalahdoh nom ahi. Eiho kihile, itiu kithing mai thei ta chu. Lengpa khun ipi bol ei diu, ipi bola chu thupi kho bol ei diu, ibola ka Pathen hou hi suhnoh pha got ei diu, ibola ka taona man hi akha got ei diu, tia kiti hot mai thei ihiu chu eiho vang. Ahivanga, hiche chu Daniel i dingin vang, imacha ahipon, boinan jong aneipon, aman, niseh a abol jing, nikhat a thum vei tao ding abol chu, ijat lengpan thu tan henlang, kigahna, kigihna ijat um jongle, Daniel a dingin imacha ana pangpon ahi. Ahile chuphat chun ama, indan sungnunga ache e, akiti e. Ahile chuchun taona agamang tai. Bible chu sim ahile, bang lai, bang kot jong akihong e, window jong akihong e ti chu. Daniel in akhah tup min asunga guhthim in atao ve jong akiti poi. Kihong jongle aman Pathen koma ataovin, hiche Pathen koma atao chu mihon Daniel taona chu ahin mu tauve. Hiche Daniel taona amu phat uva chu lengpa koma hiche uva report agabol u hi chu. Ahile tunia hiche tobanga hi, eiho jong Pathen in hiche lai mun thenga alhendoh, hiche lai GMFDI, tahsa mihem gam a dinga chu kida um pen, vetda um pen, kida um pen mihem ho lhatna. Hiche lai Pathen in kamun theng e tia ahin lhendoh a, hiche lai muna itaona dehset u. Ajeh chu aman chivan taovin ati jeh a chu, hiche lai itaova, mitlhi long chut chutna, mitlhi taona, mitlhi senga itaonau chu Pathen in avet nom hi chu. Hiche taona meiti khomna iphudoh peh nau hi tunia hi ni 794 hita chu. Hiche chilha hita chu. Hiche ipi jeh a chilha thei ham itia le, Pathen in akigon ahi jeh a chu, tunia hi nang le kei jong chol jongle, chol lou banga iche thei u chu. Nache louva le, na imut thei lou, na an neh jong tui lou. Umdan chu kati na. Hiche chu koin nasuhmo ham? Nang tahsa kihambolna jong chu phabep khat chu um nave ta, natildoh khat um ahi chu. Hiche va nahunga, kahunga iche khom a hile, hoi ikisah dan u, ikingailut dan u, ikilungset dan u le nakithet kha ve. Nang pi hung tahin kamu nom e kiti. Umlou pia. Nang nahung lou le anom e kiti u lou mo. Kamu kha tahe, nahi, nahung lou le anom poi kiti chu. Houbunga che a khu nang nahung lou chu anom e kiti na um kha behseh lou pia na. Chulai chu Pathen in jat kima, jem kima ikoi chu la, Judaism jong um chu la, Catholic jong um chu la, hou jouse ikimu chu la chulai a. Hiche lai taona mun chu Pathen in eiphudoh peh uva, taovin tipa mama chun atao ding nang le kei ihin sol chu Pathen thangvah in umlang. Hiche ho chu Daniel taona bantan dinga, sutang dinga kisa hon atuh tang lou banga chu. Kum ijat sei jongle Pathen gon ahi jeh a chu koima nang isuhtang jou lou diu chu. Mihem gon hi mong mong le o, hapta khat jong kiche jou hih ve ta. Tunia hi. Abana, Daniel in chua chu thil asoh a chu ipi adei lhen am? Lengpa thua nung ding ham, a Pakaipa thua nung ding ham ti chu option ni Daniel a dinga um ahi chu. Lengpa kom le le atao ding, ahilouva le a Pathen koma tao ding ham ti chu Daniel chunga hung mai chu. Ahinla hoilang joh chu tunin nang le kei hi, hitobang dinmun chun um leu hen, hoilang joh chu ibon diu vem na. Hoitan ga gel leu chun Prime Minister kihi ding. President pa koma ga bohkhup chu ipi setna um mo na. I Prime Minister i position chu aman lah lou pou le, pha jeng lou mo kiti mai thei chu. Ahivanga Daniel in vang, leiset loupina ding le tahsa a position hoitah, Babylon kivaipohna sunga sangtah dinmun sangtah koi jongle, hiche ho jouse chu chan ngap cha hela, ahinkho jong chu mang jongle khohsa lou hela, ipi kamasanga hung lhung ding ham, gotna kachunga lhung ding ham, kei ipi bahkai kukhu a kilelut ding jong chu ageldoh lou pia, gelkha masa lou chu, aman aboipi chu jang keiya Pakai toh kihou ding bou chu aboipi chu, Pathen thangvah in um hen lang. Ahile chua chu ipi ti tam tile, Daniel in vannoi nopsahna sangin Pathen thunoiya um akilhan e. Tunin, lengpa lunghol sangin Pathen lung kitah ding, Pathen anga kitah ding bou kilhan e. Hia chu nikhat a vel thum cheng taova. Eiho jong hitobanga chu Pathen in tu chu ngaiphonpeh u chu la. Nangho jong Daniel tao banga, nikhat a thum vei natao ji un ti chu la. Ajat sim chu athupi a gel ahipon. Ahivang iche teng le, chulai mun a bang le thum vei tao u, bang le li vei tao u, um chu la. Hichu Pathen in eisimpeh u chu ka insung mite ho. Ahile, nidang a itaona ho bang chu Pathen in ka kipah e hung ti kha lou be chu la na. Tu chunga ho a ivil uva ibol ho chu apha e, apha poi iti a iseipeh u chu, hiche ipi ti kithang-at da ding ham kati na. Idang hi chu u. Chua het thei lou ho hi, lainat um mama hi chu u. Hiche phat na hi ga gel leu chun Daniel jong hi kum 80 val hita chu. Babylon a Prime Minister atuh, vaihom a patna hong chu asao, asao ta chu. Ahivanga chu hiche hong chu apeilhah nom lou mai thei chu. Eiho ban, lamkai neocha ihile ban, na, ipanmun kipeilhah nom ji lou va. Hilou mo. Hoilam khat na Kuki Inpi ham khat na kipang jongle, kilelha nom lou mai thei chu. Ahivang Daniel in vang, Babylon pumpi chunga vaihomna lenpen, lengpa noidou chan a um. Hiche position hong chu lelha ngap cha hi chu. Pathen khohsah dan chu kati na. Keiho ban, kanaote ho khat. Ban bolna volunteer meimei a pan chu kikhang lou ahi. Kithupi sah dan chu. Tun ama jong um tahih na. Ga kisuhhalna ding jong, ihin dan khat un ga sei ing kati. Nikhat hi KSO te hin emergency ban an bol chu. Total shutdown an phun u. Mi ho la school kiche gam ta chu. Chua chu lamkai ho hin school jouse thu an pe uva, kikhen ding. pung 11 kah ham khat na chu in lama kile ding ahi thu ahin phon chu. Ahile hiche kah la chu mi hi kiphal mat mat in lang kidal a, kei jong, langa kona khu in kan dal chu, chapang ho kan po kahung lhai chu. Mi ho chu chila hung kidal gam ahi ta chu, in lang hung kidal cheh chu. Ahile, kasopipa khat hi advance party na hi dan chu ama hi. Marveng a khu in akham ahi. Go sava sao khat na kichoi a. Ama chu la sung langa chu KSO lamkai ho chun ipi nehsah ham vang kahe thei a. Kei ginchat na polio don hinte. Hung potdoh ta chu. Ahile mi jouse chu kham u ta chu. Amol chu kila. Nahon ban nahe lou ham. Pa gari a nalhai le leu ham, ti. Mi KSO in phat ipi nau lhing nailou chu. Ahile kei jong chao kaga chen tin. Ehe e. Lun as, mi KSO hon in lang jon uvin chikah ti phat itip u hi chu, lhing nailou hi chu. Lhing hijongle ban kiphong sa, ati. Ama lele chu ti kitom. Ahe, Lun hel ho mo kei na u kei chu tile. Tuni ban nia, koi u chapa cha thum lou. Kajep ding nahim, ati mo henu. Ijep kigot ta chu kei chu. Ala mi ho chu la, kanunga ho chu anui u to, ipi to. Ama chu, nama dinga kipe tho chu. Na, aban bol chu. Nidanga chu volunteer a pang khalou pi chu. Chuni lele a chu pang hi chu. KSO in appointment apeh u chu. Ama chu chu kiletsah hi chu. Kei volunteer kei chu mem. Man, tuni eini ucha naocha thum lou chu. Kabol ding nei chu iti khu. Kaden. Kumtah na gari kajep set di chu. Ai ti. Ahile chu phat na chu. Jolin bol tah tah in kaloi ho, kakoma ho chu hung uva, ajol u chu. Cha KSO lamkai hon, akeidoh chu. Kati nomna chu ipi ham tile, volunteer mei mei na, imin appointment bol le ban, chubanga kihansan thei le, tunia Daniel in, Prime Minister post chu ipi ti le lhah ngam dem na. Ahivang aman Pakai amu chet val chu la. Pakai amu chet behseh tunia, hiche dinmun sanga Pathen in a Daniel a dinga akoi le, hiche aman lenga aneipa chu loupi behseh na hile, hilanga mihem in dan asem ho chu Daniel a dinga imacha hilou chu. Pathen thangvah in um hen lang. Ahile, Daniel a dinga challenge ama hinkhoa hung um ta chu la. Aman Pathen abel a, taona aman phat na chu, ama chunga hehsetna lhung ta chu la. Taona aman jeh a chu lengpa koma hehset uva, ahehse ho chu, dih hi chu, ajeh chu dan kisem chu Daniel in apalkeh chu la. Mihem dan apalkeh chu Daniel chu. Oimo thei hi chu tahsa a. Ahivanga hiche dan ngol hoi tah, dan chavei tah hi chu. Lengpan jong, khonunga akisihpi a, imutmopi hi chu lengpan jong. Lengpa chu ngol hi chu kati. Ahivanga, Daniel in mihem dan sem chu imacha agel louva, Pathen thupeh joh chu anit jeh a, tunia hi eiho namte kihilna dinga Pathen in Daniel nakoipeh u chu Pathen thangvah in um hen lang. Tua hi Daniel dinmun tobanga nang le kei jong hiche dinmun a chu um ihiu chu. Mihem in dan tamtah isem u chu, chulai khun che hih in, tao hih in, hilanga jong tao thei hi, kibang ahi, hinge. Tahsa mihem gam a isei u jouse chu dih soh kei chu. Ahivang hiche laiya aseipa hi Pakai hingjing Pathen in, chua natao diu ahi ti chu la. Ahile mihem dan sem toh Pathen dan chu, tunia nang le kei iti te thei diu ham. Hijeh chun Daniel banga, hangsan tah a kalsong jing ding ahi, Pathen in eithupeh nau ahi. Hiche na dinga chu lhagao hetkhenna poimo. Hijeh chun nampi taokhomna hiche GMFDI mun, chelou dia dan kisem chu. Hiche chu kapalkeh a, keiman, hingjing hatchungnung Pathen, vanlal touna mun hin dalha a, hiche laiya a-o ngainom umtah, ngailutna chungnung pen a eihoupipa, thu chu kanit ding chu, kei dinmun hi chu, nang dinmun hi ngai chu, nang pumpi dinmun ahi ngai chu. Hiche tengle Pakai in, athutep ho, eiho chunga bol dinga asei jouse, atohlhah ding chu. Ahile chua chu ipi ti tam tile achunga thohgimna nasatah a hung lhung ta chu la. Powerful attack anei chu, tohna hilou pi. Sakei dimset khoa kilelut kiti chu, koima damin ahung kile e ti kija khalou pi chu. Hijeh chun Daniel jong chu lelutna um ahi chu. Hiche sakei chun, ama pastor hin, reverend hin, evangelist hin, houlamkai hin, ahung kilelut hi kane ngam poi ati lou pi a. Akilelut jouse chu ane hi chu. Bible chu veleu chun, gilkel a en ngol ngol jing hi chu, hiche sakei chu. Gilkel tah a koi u chu. Ahivanga, tunia, Hiche gilkel tah a koi u chun, Daniel chu ne leilei kilom a, ahivanga ipi tia. Hiche sakei chun khantum anei lou vanga chu, sakei amu sim khat ana um chu Pathen thangvah in um hen lang. Nidanga sa hile, mihem hile, akilelut chu, aneh chai, tol a chu masangin abah chai, abot tal ji tai kiti chu. Ahivanga, sakei akamsim, amu sim um ahi chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh chun tunia, Daniel in gal ajo chu. Ipi ti ajo am tile, lengpa jong chu imu thei lou chu, jingkah khovah hung ledoh a, hung jal a hiche kokhuh lang chu hung an dal a, Vo Daniel, hing jing Pathen lhacha, kitah tah a, akin nabol jing Pathen chun, sakei hoa kona nahuhdoh hinam tia, lengpan ahin dal chu. Chua Daniel in adonbut hi kalungna chi mai chu. Daniel bung 6 chang 22, phaten nangai uvin lang. Pathen in avantil te, sakei te kam ahung sipsah in, eisuse pouve, ti chu ahuhdohna thu asei chu. Anina a, nang adih louva kabol lou jeh a, themmona bei kahi ahet jal a, Pathen in hitia chu eibol ahi lengpa. Pathen thangvah in um hen lang. Daniel in Pathen ahi jeh a chu amo bol jong ahipon. Kitahna anei a, themmona bei hel a hinkho aman jeh a chu, Pathen a dinga kitah tah a hinkho aman chu, Pathen in Daniel award khat apeh chu ipi ham tile, keipi masanga kona ahuhdoh chu. Pathen thangvah in um hen lang. Tunia ka insung mite ho, tunia eivil pau jong hi, hiche keipi sakei akam sipsah pa chu hichu. Tunia chilai muna ngahmun sa a, gamgi china, nam sepai ho, nam volunteer ho toh, gal sat khom a panga, gal eisatpiu chu, tunia Daniel pet ding ne ding sakei simpa chu hichu. Tunia hiche natongpa Daniel chunga thilbolpa le, tunia a-o a eivil uva, ichung uva natoh a thilbol atongpa hi, kibang ahi, ka insung mite ho. Hiche chu, nang le kei in lhagao a tahsan a, imu chet diu bou hiuva, atahsan lou ho, lhagao a hinna neilou ho chun, chu chu abe, aban phah talou diu tina ahi. Pathen in asemsa, sakei jong amanchah chu la. Pet hih in ati le pe lou pi chu la na. Chutobanga chu aman asemsa amanchah a, tunia, tha chimit ding eigo ho chunga Pathen jong kitem e chu la, kitem la hai na. Kitem a ipi bol am tile, Pathen chate taitom chu, amaho chunga gotna chu ding ahi tia aseisa hi chu. Hijeh chun Michael vantil in lhang asam a, koima nam nangho dou ding kigot da hen. Ahung kidou, ahung kigong u ma le, Michael vantil toh kisuto dinga Pathen in aseisa hi chu. Tengle tunia hiche nam Pathen in acha alhendoh, nam ho sumang, sumang thah dinga kigo ho chunga Pathen in ipi golna, prize apeh chu ipi ham, atoh gao chu. Gel akheh jongle, gel dang sanga lamdang ding. Go aju jongle, amaho chunga go ju dan lamdang ding. Hiche hahsatna khu akhang uva chin diu ahitai ti. Hichu amahon atohdoh akimu hichu. Ahile tunia hi, Pakai in, eivil nau hi, imu uva, ihet thei teng ule, Bible a amite chunga atoh tobang hi, avel a atoh hi bou chu Pathen in. Ahivang ajem vang chu chom jap jam jongle, atongpa hi thakhat hi kom mai chu. Hijeh chun ama formula hi, Pakai formula hi kibang a. Hijeh chun tunia nang le kei eihoupi nau, Daniel banga hi, atahsan tucha a, kitahna nei a, leiset dan kisem ho, imacha gel louva Pathen joh chu number one a koi a, Pathen a kibulphu a, ama hina a position jouse le mang a, ahina jouse pei mang a, zero level a um a, Pathen bel ho bou chu Pathen in phatthei aboh chu. Hiche na dinga chu nang le kei jong eikou chu. Hia Thuphon in eipi seipeh uva, chang achaina pen a Thuphon nukha a, 111 a chu. Ven, nam lentah khat keiman katundoh ahin. Ahin hiche nam lentah katundoh nam khun nahin hol diu ahi. Ajeh chu tahsa kalhen mite jong ama tahsa bangin akigelin, tuni lhagaova kalhen nangho jong ama lhagaova ahin kigel a, ama hinna pingam a nangho nahin panhu diu ahi ti chu. Pathen in bolmo neilou pi. Tunia nang le kei nam khat lentah khat a tundohna ding le akamchang ho atohlhahna dinga chu hilang pia nang le kei jong ihet phah lou. Phung le chang jong kibang lou. Pendol a jong kibang lou. Igamsung u jong kibang lou. Ham le pao, lim le mel jong kibang lou. Ahivanga nang le kei tundohna dinga Pathen in amanchah. Sakei banga manchah ahile, mihem chu achenna lhagao chu beithat a manchah ding alom. Hijeh chun hiche Daniel sangtah a leng insunga thunei pen, vaihom len pen a tungdohna dinga chu Darius kipei banga chu, tunia eiho vannoiya nam tundohna ding, inam u tundohna dinga Pathen in nam lentah khat eikoipeh u. Hiche Daniel in Pathen akilhen joh jeh a, achunga boina lhung ho jouse Pathen in akimaitopi a asuhlhap banga chu, nang le kei in Pathen itahsan a, athupi initna, ama ikibulphu uva le, Pathen in Daniel boina asuhlhap banga, inam u boina asuhlhap ding ti hi itahsan diu ahi, ka insung mite ho. Daniel in vang ahinkhoa ipi hung lhung ding ham ahepoi. Kakilelut le sakei in einente, einei ponte ti jong agel phapoi. Ahivang aman aboipi chu Pathen lunglhaina hinkho mang ding ti bou chu aboipi ahi. Sakei a kona hoidohna dingin Pathen toh jong kihoutohna aneipoi. Pakai, hichea hi eilelut diu ahitah jongle, ipi ti neiven ding ham tin Pathen toh jong akihoupoi. Ahivanga, nang le kei vang, a-o a ihung vil u chu le na. A-o a ihung vil uva, Daniel sanga loupi jo a ikoi u chu. Pathen thangvah in um hen lang. Nanam u hi katun diu nahin, kathupeh nit uvin. Taovin, lhagao mangthai huhdoh uvin. Nagal u kajopeh tai, Michael vai ti chu la. Ibol diu jouse, ahung lhung diu jouse iseipeh uva, gal eisatpeh uva, lhagao mangthai ding huhdohna diuva eitildoh uva, ama mama lhagao eimatpiu chu la. Ibol diu ho le, ichan diu le, ijakai, eita ikomu piu chu la. Eihon ichate lekha hil tabanga, khut ituhsah uva, eita ijih tabang banga, Pathen in ihung hil u chu la. Hiche hethei louva ium hi chu, na hi chu. Tulai a, Daniel bahgam ding tabanga inam u hi, bahgam dinga, sakei tamtah hi, inam uva hi kisem ahi. Hiche sakei chu itobang ham. Tunin, tahsa lamkhat le mihem gam a dia, Pathen dan toh kikal a, dan kisem ho. Hiche lai Pakai in o a eivil nauva, thupeh einitna diuva, lhadaisahna dinga mihem dan kisem ho. Suhthasetna dinga teitomna le enghotna thusei la kisan thil kibol ho. Hiche ho jouse hi Daniel a dinga sakei dimset khu ahi tabanga hi, eiho a dinga hitabang kukhuh lah chu lha ahiu chu. Ahinla tunia hi Pakai o ja ho chu, Pakai o ja ho chu, hiche kukhuh a chu ohdan lou ding, hentang a um lou ding ahi ti Pathen kitepna hi chu. Tu chunga chang 86 ma eiseipeh u chu. Hijeh chun nangho lungkham hih uvin, ati chu. Daniel chu keiman ama ahina jeh, adihna jeh, aphatna jeh a keiman kahuhdoh ahipoi. Milim semthu le, doithu le, mihing maiya kun louva, keima thupeh anitna, keima maiya kun joh jeh a, keiman kahuhdoh ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Tunin Pathen in, vannoiya semthu, milim doi ho, doithu le la ho, tahsa mihem chihna a kisem a, lhagao lam thudol, engkalna ding le nilkalna dinga thil kibol ho noiya, milim semthu noiya kun louva, Pakai mai ve a, ama thupeh joh a ikun teng uleh, Daniel, keipi masanga huhdoh pa chun tunia hi, nang le kei, keipi tabanga, inam u sumang ding, jat chom chom hen lang, inam sung jeng uva jong, Judas Iscariot tabanga, nam manthahna dinga pang ijat kisalal jongle, Pathen thupeh init uva, Pathen lunglhaina i um lai chan uva, Daniel huhdoh pa chun, tunia nang le kei jong eihuhdoh diuva, Pakai amatah kitem ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chu Pakai in tu chunga, Daniel o thusima, eiseidoh peh u le, eitildoh nau chu. Hichan chu kitilkhouna iga sei u hintin, tun taona bih khat anei u hitin, hiche taona a igeldoh diuva hin, Pathen in aphat phat a ihung vil uva, inam u atundoh tah a Pakai in kitepna anei a, kavil jing diu nahi tia asei banga ihung vil jing jeh uvin, Pathen koma lungna chimtah in kipa thu ana sei u hitin, tengle, Lhagao eivil nau tahsan ho jal a inam u hi kitungdoh ding ahi. Tunia nang le kei jal a nam hi tungdoh ding ihi tah jeh a, nang le kei in nam ti maha ipoh u hi, ka insung mite ho. Hijeh chun tunia hi, Daniel tahsan banga hi, Pakai in o a eivil nau hi, itahsan nau ijungkho dan uva, eiho tahsan nau jungkho a kona chu inam pumpi uvin eiho a kona Pakai vah hi amu theina dinga, nang le kei jong hiche Pakai a kona thahatna ikithum u ngai. Mi seiset teimo natong le mihem hina chu khatvei le napoh le la na nasah ji chu. Ahivang tunia Daniel banga hi mihem dan le mol ijat kisem henlang hijongle, nangin Pakai natuhchah na dinga, Pakai lhagao thahat eia ding kithum u te, eima cheh ding kithum u te, ti chu kasei nom ahin. Abana, Pakai in eikou lo nau, Pakai in eikou lo nau, inam u khatcha kidalha louva, vantonsot gou eikholpeh u lo tei dinga, ama toh chengkhom dinga, vaihom khom dinga eikou nau, hiche o ija theina diu adehset a, lhagao mangthai ding, Pakai in huhdoh loi uvin, achemang atam val tai, kou loi uvin tia, Pakai in abul langa eisang, eilhangsap khum u chu, hiche chu geldoh u hitin, tunia hi nang le kei in, imacha ibol thei pon, igachen counselling ibol thei poi. Ahivanga noi langa phat sea, kigin ni sea che, tu le tua hung che, hiche counselling class hi, eihon jong taonan jui kit u hitin, lhagao mangthai ding ho, matna thei dinga lhacha ho jouse dingin, taopeh u hitin, adehset a, chulai muna vantil gilou engse toh encounter, jingkah nilhah nailou bea, kibotpi jing, galsat jing, lhacha teni atumbeh na amani ding taopeh u hitin, tengle, Gollhang Nek Robert ahin, Pakai lhacha adang ho, chulai muna kimangcha ho jouse jong, Pathen in hangsan tah a aman jing theina diuvin, amaho jouse ding taona neipeh u hitin, ken taochaina hin nei inge kati, ibonchan thei dan chin tao tao hite. O loupi pen, nangma katahsan uva, o nangma thupeh a kachon ding nei te. Na o a neihung vil jiuva Pakai, lhagao khankho neihung seipeh jiuva Pathen. Kanam u kachon ding dan le, o lhagao lampi kajot ding dan ho nangin nahing bol jiuva. Kakipah uve, Pakai kakipah namin. Hichana nangailut te ho neisah sah. Nangma o ja thei nailouva kanam sung o, taimo le, seiset le taitoma tamtah kaum lai ve Pakai. Hiche jouse hi Pathen, ni ta le het. O, chulai a nangin hin tui neipeh u hi. Hung lunglena ka insung le houbung chea Pakai ka Pathen. Kakipah uve, Pakai hin ahin tin chan a chilai a. Nangin hepa, hila hat a kau mi pi khom dinga. Hiche lai mun nangin nei phudoh piu toh kilhon a. Ka nam pumpiu, lhagao tahsa damna dinga Pakai. Tao khom a. Taona mitlhi tui dong khom a Pakai chilai nangin. Mi hijat pi nangin koi khom jeh uvin kakipah uvin namin theng loupi kathangvah uve nangin. Lhagao mitlhi tui ho hi nei manchah peh uvin lang. Ka nam pumpiu nangin nei chapna upi tauvin tin nakoma katao uve. Chulai nalhacha kimangcha ho jong Pakai nangin lhagao a sungdim jingin. Aniseh phatseh a Pakai, lhagao gilou engse toh kidinte jing ahiuve Pathen. Amaho mihem a lhahsamna tamtah um thei ahi Pathen. Nangin lhagao a nasungdim jing ding nalhacha ho ding nakoma kahin taopeh uve. Noi lama counseling class che ho. Nangin nalhacha hung dinpin lang. Aja ho ka insung mite hung lhagao nakhang napeh ding nakoma kataopeh uve. Hijou jouse chu ka nam pumpi uva dinga phatthei neibohpeh diuva hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina nakoma katao khom u ahi. Amen. Tun lasa ding nati chu koi te ko. Lalminthang na. Kolang Lalminthang in Pathen vahchoi la hin sahpeh uvin tin. Jou tengle aban nacha lha kit leu hen phante. Pathen vahchoina dingin ngaijun ngaijuvin ti la chu hin sang e. Ngai ngai uvin, mol a vacha ham u, non hi phung na touvin, jei le ngei a uvin, ui hi nung jin jen in, vacha le ham hing hon. Lungkitoh in kihon, asempa vahchoi, o kidan e, o loupi e, jouse namkim jouse, asempa vahchoi, athilsem jouse lah a, malupen a einsem, kakipana jal in, vahchoi jing tange. Ngai ngai uvin, mol a thu kisei chu, huhhingna thupha hi, asei a Jesu Christa. Kei a che lou chu koima, Pa kom lhung thei lou ding, koi hile atahsan chun, huhhing a um ding. O kidan e, o loupi e, jouse namkim jousen, asempa vahchoi, athilsem jouse lah a, malupen a einsem, kakipana jal in, vahchoi jing tange. vahchoi ding, kathilsem jouse lah a, manlu pen a eisem, kakipana jal in, vahchoi jing tange, o kidang nge, o loupi nge, thilsem namkim jouse, asempau vahchoi ding, athilsem jouse lah a, manlu pen a eisem, kakipana jal in, vahchoi jing tange, kakipana jal in, vahchoi jing tange. Mamo toh isahna jongle Pathen phatthei boh. Kipa ume, Pathen vahchoi la ngaitah isahpeh u, ichapau jal in Pathen ithangvah uvin. Abana jong sa jing dingin nakiu le chun phante. Ama lasah hi ken jong kana kol kado, hoitah kado ji khat ahin na. Them lheh jenge. Abana bih nina a, launa imanna diuva, igelkhom diuva kahin lhen chu, Pathen in ipi jeh a kanam deilhen tia eidei lhen u ahidem ti hi chomcha ga gelkhom u hitin. Ngailutna a lhagao va eivil uva, acha tia eikou uva, thupeh nit ding le adeh a, angailutna thuguh ho eiseipeh u ahi. Ahile tunin kidong leu hen, ipi jeh a eidei lhen u ahidem tile, beilam thenga chu acha ahi jeh uva eilhen u chu tia ahile chun seijeng thei ahi. Ahinla ajeh tamtah um. Pakaiyin a-o a ahung vil phat le khun asei jing chu, asei jing, asei phat le khun, nangho hi kadei lhen nahiuve ti phat le khun, ipi ham khat toh amehchah ji chu. Idei lhen nau jeh khu asei sei jing chu. Nageldoh diu ham vang chu kahepon. Ahinla, thu tamtah um jongle, eivil nau anukhah pen a, aman eidei lhen na jeh u asei. Khatna a, tonsot gam a goulu ding le vaihom khompi dia eidei lhen u ahi. Melchih u hitin. Abana, kei thupeh banga nachon uva, keiya nakisun na diuva, keiman kalhen nahiuve, ati e. Chang 31 na chu asei chu, chu. Ama thupeh init uva, ama chon banga, chon dinga hi eidei lhen u ahi. Nang kahin dei lhen e ati chu abei abei chu, achenga chu, ahivanga chu, hoitah a igel ahile, responsibility eipeh chat chat u ahi chu. Abana, lhagao va kalhen kachate, keima lungput suhbulhit dinga kalhen nahiuve ati kit e. Lhagao va kachate, Pathen lungput subulhit dinga eilhen u ahi chu. Achuti ahile chun, hoitah a igel toh chat le, eilhen u chu thil nom chu hi behseh lou chu. Tia chu. Ahile abana chu Daniel banga mihem semthu dan ho sanga ama thupeh, alam khat le dan joh jui dinga eidei lhen u ahi. Hicheng chu kaga lahdoh nom e. Thuphon masang langa hung chun tamtah asei nai, ahinla. Tunia iseidoh nom u, ipi jeh a eidei lhen u ham tia le, responsibility tamtah aume. Hiche hi isuhmil kit uva, eidei lhen u chu ikimohpapi kit uva le chun, hiche chu amanchah ji hetlou uva le, Thuphon in hung aseisa ahi. Hiche nangho chunga thil kakoi le, kathilbol ho hi, namdang a dinga hung katolmang thei ati chu na. Hiche chu eiho responsibility eipeh ho, mopohna eipeh ho, itohlhah theilou uva le, Pathen in ichung uva akoi ho hi atolmang thei hi chu. Ijakai thilbol thei, aumsa jong lahdoh, aumlou aumsah thei jeh a chu. Ima jouse chu ama thuthu hi chu. Hijeh chun tunia hi Pathen in eidei lhen tau le, eihon jong ama idei lhen diu chu Pathen in avet nom hi chu, Pathen thangvah in um hen lang. Tunia hi nang le kei in ama idei lhen u hinam? Daniel banga eihon jong ama idei lhen diu chu. Aman nangho hi kacha kadei lhen nahiuve tia asapsap banga khu eihon jong Pakai, ken jong kahin dei lhen e tia ihinkho uva hi, inun ikhan uva hi Daniel banga hi ama a kitah tah imu uva, ama idei lhen diu chu Pathen in avet nom pen hi chu. Hijeh chun dei lhen kiti hi ama a um ahi chu Pathen. Pathen toh umkhom kiti chu dei lhen kiti hi nang le kei jong inei chu, dei nakilhen thei, nadei thei, nadeilou thei. Chuchu nanga um chu. Chutobanga chu Pathen jong hin dei lhen toh um tha a, hiche thilbol thei tah hi chu dei lhen kiti hi. Hia chu Galatia bung 6 chang 7 na Paul in asei chu hiche hi chu. Nangho kilhemcha ve hih un. Pathen chu nelpeh dan ahipoi, ajeh chu mihem in atutu a ding hi, nakilhen ding. Nangman nakilhen lhen banga chu um ding nahi ti chu. Tunia hi Pathen in acha eilhen u tah chu, achutia le nangin hoiche chu nalhen dem? Ama nalhen ding ham? Hinge Pakai, ken jong nang kalheng e, nati ahile, idei lhen jiu sei tah chu. Ama lung iput diu, ama thupi init diu, tengle ama dei banga hinkho mang ding, mihem dan sem sanga, ama dan sem chu ijui diu hi Pathen in avet nom jo ahi. Apha e, kipa umin, Pathen loupina khat gaveu hitin, chomkhat ana ngah khom kit taute. Hello. Hello. Nom nasah am lai mun? Ha? Nom am chu lai mun hi? Iti am? Iti am sei ro, iti na feel ro? Kati, kathagui jouse akisukon. Ha? Kathagui jouse akisukon in. Hallelujah. Vantil hon ikithopi u hi aloupi dan chu. Athajung jouse atuh kon uva. Atuh chah kheu hi chi. Pathen thangvah in umhen, hallelujah. Yes. Nom am? Nom poi. Nom nasah lou. Chijeh hin hiti dou chu non lai mun hi na. Lai dou a na pan am nang jong? Ka dou deh poi. Ha? Ka dou deh poi. Ka dou deh poi. Acha, nan vet ji tho am? Ala chi pa hi lo din na tai ta nan bol ong. Ha? Ima jong, ajinu toh kikhen ding kati bou. Ajinu toh kikhen ding kati bou ve. Iti na lo la kikhen hon ding? Ajinu ka vet da sah, ka thei da sah chong le, anao jong ka suhset pi a. Anao vom jong na suhset pi. Ajinu na mu da sah, na thei da sah na. Acha. Ipi dung la nan jo dem, na jo tabang ta cho na. Ha? Na jo tam ta hi. Ka jo deh poi. Ne, ti na jo deh. Na tha gon ham, ajinu hi? Ama hi. Ajinu ka tha gon poi. Ama hi na tha ding. Iti na tha ding? Lunggel a kigel lih sah ding. Lunggel a na kigel lih sah ding. Dih am na thilbol hi? Ha? Nang hoiya na um ta hi? Bangalore a. Ha? Bangalore a. Bangalore a na um na. Tuna ipi na bol am tulai tah hi? Tai, tuni hi ka duty off pat. Tuni duty off na. Saturday ni kilem ni pepe na chan bol dan sa. Duty chi ding mi pe na ding chu phat ngai hi chu. Phat ni nei lou le kimo pe thei kit. Na boi ne na, tuni na duty off na, ipi pin ta na mai ta nan bol ong? Kei toh kingailom lou hi la, ka loinu toh jong hung kicheng pai pai. Nang toh kingainom lou a na loinu toh na kicheng ama na. Acha hoilai a hung chu na ma ong? Ka leitol a chun. Ka leitol a chun ne. Hoilang ham na leitol u gam chu? Singngat lang na. Acha, mai Singngat lang hung lou dinga na gel dan chu na. Na thanei kit ne, Singngat lang gam jong an chut lut lou dinga khu na. Na sao chu na. Thanei mong mong. Ti tam tam hi te ka thei dan khat ve hal kin ta chu te. Cha jong ho kon nai lou na. Ma ti nai lou ha. Ha? Ha? Nom am la. Di da se, di da se, ha? Nom am? Nom poi. Na thilbol hi dih am? Mi nao na tha. Tama na kigel lih sah ding, ajinu toh na kikhen sah ding. Dih am na thilbol hi? Kau ho hi na sat u chu. Noi na pengthah thei lou ham? Pengthah thei. Pengthah thei lou. Pengthah thei. Mi umchan na tho thei u na. Ale damun na che diu ham, vangam na che diu? Damun. Asei chu na het uva. Apengthah thei ati pa chu eiho umchan khu na. Apengthah umchan ho a tho thei u chu. Lhagao hinna nei thei lou. Hijeh a chu amahon damun ka che thotho. Ka pengthah e ti jong le kama damun che thotho. Kava boipi ka ding nalai chu ho kit a. WhatsApp a jong evangelist khat in in nil chu. Kau ho chu pengthah in akisem thei in vangam alut thei anti. Hia chu kau hi dong u te kicheh pen ding chu na. Kau na ilong nang. Nangho hi pengthah jong na chun vangam na lut diu ham, damun na che diu ham? Hang? Vangam ka lut thei pouve. Vangam ka lut thei pouve ti chu. Chuche amaho a kona het chu ma kihet u chu amahon na. Ahi che kau e ti a kiphong i tahsan a het ding. Seitam tah na life a boi a kinil hon chu het u. Vangam lut thei lou chu amaho chu kati chu. Eiho lhun na ding chu lhung lou ding. Ahivang chu eiho banga um kit u na. Hun jong na kai kit u. Kihom um na tho kit u chu na. Ka lhagao hi, lhagao bou ahi bou. Ahivanga ka lhagao hi, lhagao bou ahi bou ve. Kiche chama kisei ta. Lhagao hi nei cheh u chu. Eiho neipu pa hi Jesu a um a theng pa ja. Amahon anei pa chu abou pa. Achu chu thilha kiti. Thilha doi le kau kiti chu chu ahi. Na le, tunin i kicheh diu. Hia chu mihing Pathen in mihing asem hi a, mihing khat hi a iti asuhmang da ham. Akhut suh hi a ipi da vangam, iti vai hoi lou, kinil khu dihlou chu. Min keiho lhagao dihlou kahi ve ti lap ve chu. Vangam lut pouvinge ti, ka pengthah thei ti chu na jao va. Pengthah thei hom chan he, atho va, tao va, kap thei u chu. Abol thu thei u na. Ahivang a tahtah pa chu hi thei lou. Amaho hi hal li a ta hi na. Ka chang tha chu amaho hi tha le ka lungdam pen chu. Na thi nom tam, na bol nalai dam sei ta. Ha? Biam na dei kisei ta. Ka tha ding nei ba mi ka lo ding nei kilhen ta. Ha? Ha? Ka tha ding nei ba mi ka lo ding nei. Tu hon ta wei ta na mo ve na no. Langa chi to mana cha chat mo ke da na ki um na. Pathen lhacha hi u chu mi bon u va. Sei ta. Na hat kei ne, na kitom doh got chu thei lou pi chu Jesu mina na kiman ta chu. Chunglang veta na mit ol chan hat nang veta nang pi ma. Ha? Ol chan ga ve le pi mong mong na muam ka kikhop ma mun va chunglang a. Acha. Ye vo im nau mun mun lou pi hi dan chu. Kau ho na vet ngam lou piu. Kau lou hi ji vai tao vai to khom thei ja kau hon avet ngam lou chu. Veta, veta, veta. Ipi na muam? Mei le Lhagao Theng. Mei le Lhagao Theng a. Eiho ni kimu ji po ni kiphatchin thei ji po ve na. Amon amu chu la. Achu chu i tahsan kit lou di thilha thusei a tahsan e ti kit diu khat ho khun na. A thilha chu na hi asei chu akimu chu. Mei le vah um e ti chu me. I Pathen u vah chu hi chu me. Vantil ho mu. Ijat u mu vam vantil ho? Amen. Hallelujah. Na het chu kan kou lha diu ham? Kan kahsah diu ham? Chi khat ven ve ro, chi, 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 chi. Jesu min chin ve ta ro. Hallelujah, chi khat ve ta ro, Jesu min. Hallelujah, ta chin ta ne mo, Jesus. No ma. No poi. Ka tha diu ta. Ka hal diu tam sei ta. Ka thi nom ta ma. Na dalha ding ka lo diu kilhen ta. Ka tha ding nei vam na dalha ding kilhen ta. Kilhen lo. Ka gel lha thei poi. Ha? Ka gel lha thei poi. Ka kigel lha thei poi. Ai. Na kigel lha thei lou na. Ai le na that ta mi yo. Chi nom na sa dan bu na. Nom poi. Jesu nom poi. Hal ta, hal ta di mi nge na. Hin hal ta di mi nge le. Hal ta. Oh, Jesu min. Nang hin na kitha lou le di lou di dan boi. Nang mun so ke pha din se yo. Puma ta ni lhagao mei. Lhagao mei. Chi chi lo man so dan oi hal ing yo. Lhagao mei o. Hal di tang o. Na nop lou. Na thi di ta la. Ka hal di le. Thi jeng ta. Ha? Ipi jeh a ka mo lha diu o. Ka mat u chu la Jesu min a. Ama hin khun tong khat pung na ti la ka lha diu. Khuti lou la ka tha diu. Kilhen ta. E china diam kilhen ta. Kilhen ta. Nan tohkhah kit le nei that ding nati am, ahilou le na. Tohkhah kit le nei that jing. Aji jong natohkhah lou ding. Anao jong nan suhmang kit talou ding. Ijat nane, lha ijat na nane doh ham anao? Lha ni lhing jep lou. Lha ni lhing jep lou a. Nane doh na, numei ham pasal ham nane chu? Numei. Namdan chu. Nang hing hoi thei nei talou pi, mi khat natha ta ja na. Nang mi that nei a hing hoi thei nei talou pi. Tohkhah kit am sei. Ha? Na o jong cha nga ta ve. Na kiha na nga sa ta ve. Bangalore la nam nalai chu na. Na ning na kah na min abon a kahet nu ta chu na khomin jong. Na molpho nom am? Na damsung nei lou nam nom am? Ha? Hita ta kichim nahi ha? Nan bol kit am sei. Bol tapon. Tua na kivet ni chu live na vet nam? Ha? Kivet ta, nam chan kivet ta. Kamat ni. Na thilong hung kiput chu ka thao va le langa pat a hung kiput. Na nom am? Na nung bol talou ding. Na dalhah ding na. Gate lang kisut ni nang. Akam a pot nang kithol mang ta chu ta. Ka thupi bang tan bol ta gangchal. Lhai ta. Gate lang khu jon ta. Lhai jal ta, lhai jal ta. Gang ta, gang ta, gang ta, kino ta. Gate pan man jon ta, lang jon ta. Lampi nong kijut ta. Na dih lou chu, tongkha kit ta. Na kitipna ma nan tohkhah nin chan sisa kama pot ta. Kithol lou ta lang, hoitin na pot dong lai a. Kithol mang ta. Lai tin na pot thei dam, hoi, lai lou. Nan pot thei hi ta. Kithol ta lampi lang jon ta. Lai tin pa na pot dong, Pathen mi te jal la. Kithol mang jal ta. Kithol ta. Ha? Ha? Vantil hon atuh dan u, hei hon isol vang va. Mi ijat ham hi abol di dan ta cha mai. Na ning na kah kaseidoh be diu ham? Seidoh be na nop dan ham? Na dalhah lou ding le kaseidoh be diu ta chu. Dalhah nom tai. Ha? Ka dalhah nom ta. Na dalhah nom ta. Ipi jeh a na dalhah lou? Dalhah ding lou. Tuh gimset ni nati. Na vantil hon thu gimset ni nati. Vantil ho jong hi alung u hang ta chu, eiho ipanpiu chu na. Hallelujah. Na kaoliang pau kamat jiu chu nahet uva? Hang? Ya, he, sum ke. Ado jouse u he. Ang hum na te khan. Kaoliang pa hung jong he soh keu. Na kaoliang pau jong um thei lou a, chi ta chu nang ipi nabol? Vantil hon sugimset, thugimset. Mi na tha phat na cha lung u hang chu. Nao na tha, amai na tha. Chijeh chu vantil ho jong nom lou. Oh, hallelujah. Holy Spirit. O Pathen na cha. Mi cha na tha chu lunghang chu la. Mi ji ta na tha chu lunghang. Chi thei di ta. Thei ta. Gate lang jon ta. Yau jalin kithol mang ta. Oh, Jesus. Pathen na tha. Ka lung na chi ma. Ka kiphat lam jeh a. go go hi chu na. Chuva na mut khun ahet um. Ata mi hi jat la lai ta hon. Pathen damna pe ta khut ana beng ute. Lhagao khat huhdoh chu aneo ahipoi na. Tuna nampi taona hung jousen, ama hi inam u, ichau, imiu hi chu la. Athi ding sa ihuhdoh chu gal jona hi chu. Igal lah uva lenpen Satan gal. Tunin gal jona Pathen ipeuvin lhagao khat ihuhdoh tauve. Kei kajao poi ti diam poi, hung jouse jao ahi. Chule ta thil khat chu, kei dinga lesson lentah chu, min thupi asei nop laitah hung kidomdoh chu, dopdoh lou ding chu kathangtom na. Nangho jong najao diu chu kadei jeh a, kahin dopdoh le, thupi seipa chu kahung kiphalam in, kasuhgimna ding bangtah chu kasuhgim lou. Kilhadoh tante ti lunggel kanei chu, Pathen in ahetchan. Pathen in eiphochan in Pathen kathangvah e. Sugim nalai uvin, agimna ding bangtah in agim naipoi, kakiphat lam chu Pathen in aphal lou e. Hijeh chun kasugim chai phat na phatai ati. Mi cha jong atha, mi ji khango chu, kakiphat lam na pa chu umdan chu dihlou dan ahi na. Hijeh chun kei chun speaker ho lungnom mo dam ta kakiphat lam lam na hilou, amo jong ana interest jo. Pathen thangvah in um hen, kakipah. Avelin Pathen thangvah in um hen lang. Kipa um in a, kati. Chuho chu hi online a pang hon jong hoitah in hin ve uvin lang. Ahi, hichea hung kiphong ho, family ho deh deh chun tunung tumal nachih thei u ngai inte. Kinelna pai hi, na, chi chu. Lhagao thu hin tin tahsa thu a isuh nai le. Isei leng langa um thei chu. Ahivanga lhagao hin tin mo ahinau kisei jing u chu le na. Akicheh dan dan chu. Aban um jongle nahin dopdoh thei u hi. Kipa um lheh jing e. Abana, taona iman khom kitna diuva. Pathen in atuma eideilhen nau, ipi jeh a eilhen u ham ti chu themkhat iga sei uvin. Ahinla tunia a hung vil nau, ihetchet theilou nau, amatah in eihilchen uvin. Hiche ka aw jong najauvin, naheuvin, keima thutah le keima lhagao va naum lou jeh uva hiche nana jah pau chu tunia ahung lhun phatna natahsan theilou ahibouve. Ajeh chu keima lhagao va hinga, keima thutah a chon hileu chun, tunia lhagao va kahung vil nau hi nanghon nahetthem thei diu ahi, ati chu na. Tu chunga eihoupi nukhah pen u chu chu. Lhagao, lhagao natiuvin, lhagao in hung vil in natiuvin, lhagao thu jong vannoi kapeh lekhabu a kisei nakisei in, keima lhagao kihi kati, kati, kati in, tunin kahung vil taule, nanghon lhagao hinna nanei lou jeh u, lhagao va neihou lou jeh uva chu tunia ka aw jong najah thei lou ahi ti chu dihchan ahi chu na. Chuche chu John bung 4 chang 24 a asei chu la, Pathen chu lhagao ahin ama houten ama hinna lhagao va hou ding ati hi a. Hijeh chun tunia hi Pakaiyin a aw a hung vil nau hi, tahsa a eihon tradition khat na Pathen in ahou pau chu ilelhah uva, lhagao ahi chu lhagao a ahina bangtah a ihou theina diuva chu, lhagao gilou engse ho toh, igalmiu lhagao gilou toh chun iti kidou diu ham ti experiment bolna anei chu chulai GMFDI dia hi. Tua imu ong chu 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 hi chu, ikidoupiu chu chu hi chu la. Ken nikhat na, houbung mite koma kasei chu. Pate ho insunga nu le pate hon Pathen in mopohna eipeu hin, ichate chunga thilha neocha khat jong nodoh theina tha inei lou uva le kikhol u ngai kati chu na. Chutobanga chu Pathen itahsan uva le, Nazareth Jesu mina chu bolmo kidang bol thei hiu chu. Eiho itahsan u neo behseh a, ahinla chulai Pakaiyin evangelist nu, abula pat a ahin train a, ahin manchah a, hoitah a training ahin pe a, ama Kachin training a kigot vanga Pathen in Kachin training sanga sang jo pe chu na. Lhagao training ana pe a, hiche chun chea chulai a Pathen in nam sung uva dinga, avah kilah theina dinga atoh hi, hiche lai hi dempot hilou pi chu. Sanga i support diu kithopi jo diu hi chu. Hichea kona hiche lhagao mei hi itile nam sunga ihop jah diu ham tina hi chu. Hiche hi, kipa um lheh jengin. Ahile, Tunin, achaina lama iseidoh nom u. Thuphon in, keiman kalhendoh te chu keima lung ato ding ahi, ati e. Keiman kanam a dinga kalhen te chun alhangdoh pa lungchang lung ato ngai e, ati e. Hia chu tunia hi nang le kei jong Pakai in eilhen u hija, tunia hi ama lungchang hi ipoh lou uva ahile, Pakai in ichung uva thutanna abol ding ahi. Thuphon in asei chu la, ama lungtona dia chu, aman ipi eipeh uva, tu chunga iseipeh u chu. Ama lung itona diuva, aman ipi eipeh uva. Lungchang phatah eipeh u chu na. Asei chu na. Lungchang phatah eipeh u chu. Midanga sanga loupi jo, ati chu. Midanga sanga loupi jo eikoipeh u chu. Tahsan a alhen Israel te, lhagao va alhen eiho, nam khohsahna dinga jong, nam lentah khat atun. Hiche nam mite lungchang sanga jong chu, eiho lungchang phajo dinga eikoipeh u Pathen thangvah in um hen lang. Hiche lungchang chu Pathen in eipeh u chu. Tua hiche lungchang chu Pathen in eipeh lam isuhmil phat uva, hiche lungchang chu alam chom a iman u chu. Igeldoh uva. Lungchang phate hiu chu. Eiho, Kuki-Zo chate tabanga lungchang tah ding hi leiset a kimu ta hi ve ta. Hia chu vo mi lungchang tahte ti chu. Nalungkhoh nau le nalungtahna sang uvin kangailutna sang jo nalai ati nalai chu na. Hiche lungchang lungkhohna jong chu eihon ikilamthu hilou pi chu me. Pathen in eipeh u chu, tu chunga iseipeh u chu me. Kakindot chu la kei. Non nageldoh ding ham kahet lou. Chuna chu vetsahnan ga gel tang vo, ikiletsahpiu, ithusim uva ikiletsahpiu. Anglo-Kuki gal jong chu ga ve tang vo. 1917 to 1919, kum thum chu sapkang te ana kisatpiu chu. Vannoiya British te kum thum dou umlou pi chu. Eihon idou u chu. Ipi ti dou uvam, ilungchang a idou u chu. Hila he. Min e, France gal a che ding, India kona jong mi 50,000 tol ding, ati chu. Ahile, eiho te chu nom lou chu la, pu le pa te chu nom hih uva. E, hiche sapkang te thusah in kikon ponte. Ken kanung gel gel le, British te jong chu ngol thum chu. Ikou dan u chu kou dih lou chu. Potpu dinga kou u chu na. Potpu ding, khulanga France gal alhung phat na chu, France a factory ngah ho chu galmun a che gam phat na, factory ngah ding umlou phat na, India kona chu mi 50,000 chu tol a, hilai a chu factory ngah ho pang dinga hi ikou u chu. Hilai chu Kuki te jong chu min pha u chu. Siva ikou dan u chu kanung gel gel le, hiche sang chun, "E, Kuki te, hung vo, gal sat dingin hung vo," tile che uvin te kati chu. Ilungchang u mai chu. Potpu ding tile neona lau chu. Kiche ponte ati uva. Silmai tal sajam lha hansa ne thingkho le malcha pom tol a bol uva kihahselna nei uva. Hiche sapkang teni solna uva hi potpu a iche lou diu ahi tia. Potpu dinga solte British te chu kidoupiu chu. Lungchang hi chu chu. Ga gel leu chun. Na geldoh diu ham kahet lou chu. Chu chu ilungchang u hi chu. Ahile ilungchang u chu. Khankhoa kivaipote haosa hoitah sating a banban a kipete chun haosa khat a upa uvin hithei ponte tile anoiya jouse hithei ponte tia kengto tauva ding chah kheu chu. Ana kilungto u chu. Alungchang u chu ana len hi chu. Hiche lungchang chu Pathen in ana peu chu. Ahile British te chun avet le, hiche lungchang tahte, kilungkhat a dingte hi, akisuhchet lou uva ahile, nikhat le, vannoi alo diu ahi tia amu thou u chu. Hia chu gam thum a ikhen u chu mem. Bangladesh, Burma, India ikhen u chu. Tua hi kei toh mo kei uva, ahivang Pathen lhagao vin na ahin toh ta chu na. Hiche lungchang neite chu hiu chu. Hia chu Pakaiyin, hiche lungchang phatah eipeu chu, thilse bolnan mang uvin ati lou pi ka insung mite ho. Tunai ka nam mite nei gel u ngai e. Eiho Kukite, mihon lungtah te tiu chu, eiho mo lungtah hilou piu chu. Pathen in lungchang eipeuva, hiche lungchang chu ama lungholna dinga eipeu hi chu. Pathen galsat ding, lhagao galsat ding jong chu, eiho tabanga lungchang nei ho mama Pathen in amanchah nom e chu. Eihon tunai thilse bolna ngen a iman tau chu la. Hiche lungchang inei ho hi, ipai uva tu chunga Pathen in o eijahsah u chu kidang chu la. Ajeh chu nangho hiche lungchang kakoi hi, nanghon keima lungdei a naman nadiu le, keima lungdei a nachon nadiuva, keima lunglam bolna dinga, keiman kapeh lungchang ahin, vannoi mite lungchang sanga jong, Sang jo a kakoi ahi ti, Pathen thangvah in um hen lang. Tua hi, ikihouto uva, hiche lungchang hi, Pathen in eipeh u hi, thilpha bolna jenga, iman diu hita chu. Tunin, hiche lungchang chu Pathen lungholna nei leu hen, Pathen ipi pau hi kipah di chu. Tua hi lungchang u hi ipi langa iman uva. O, eiho le eiho kivohna, kithana, kimatna. Thilse bol, black business jong hangsan tah a ibol u. Na. Min bol lou di tile bol teitei ding. Ban aum ahile, hoiche ham o ban tia hung frontline langa thal agin le thal ve a che. Hiche lungchang neite chu hiu chu. Hiche chu phatecha imanchah uva le, hiche nam hi vannoiya koiman atin jou lou di chu, Pathen thangvah in um hen lang. Hichun ka nam mite ho, tunin Pathen in lungchang eipeh u hi, Pathen lunglam holna nei tau hite. Nang le nang sopi le nao khat le khat kingailu hitin, inam sung uva thilpha bolna dingin nei tau hite, ti hi katepna ahi chu. Eiho lungchang tah dan chu, mun khat phat ve. 1980s lai chu na, Bijang khuchen phat lai ho, Hengjang lhang khuchen phat lai ho, ilungchang ho chu, ai, hinna ngam chi chi lou pi chu. Kei kameisan chu chi lampang ahi, thisan song kavet ngam lou. Hilai a chu, Bijang lhang lang khuchen phat lai chu, Lighthouse in amahol chu, Bijang ten abona vet chai tah a kabana kikhel ngei lou chu. Bijang lhang napal galkai na dinga chu, Bijang khomi khat le ni beh nakihetpi ngai. Ama min beh chu nasei lou vale napal galkai lou di. Ilungkhoh dan u chu na. Leilhang a khun natou tave tou. Natou uvin tin iche le. Keng nakalse dan ahoi e, iga kihei le. Nung vet hih o. Ipi sa. Nan vet kit ham o. Mi vo di kihol hi chu. Ilungchang ho imanchah dan chu kasei hi, na. Ahile ipi ti tam tile ikum khat chu, ai, Bijang a freshers meet kimang chu. Mi le, eichung langa ho chun het mai ti ong. Kum 15, kum 16 lai hi lai na. Pu thet lai tah chu. O, henu. Ben khat in la asah chu katin, kaden. Kichoh than a kilam chu mo. O, henu mi la sah than a mi din le. Volunteer ho chu thingkeh man min tin. Ading ding ho chu pha sam jep jing. Tou, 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 ati lai chi la sah lai tah chu. Drummer pa chu epilepsy so chu alhu ji ho khu na. La sah lai tah an pha ai ti. Vo an pha khu a drum set ho an pe lha khu. Purung parang, purung parang asah. Ale aloi ho chun ahet chu, aloi ho chun ana pha ai ti. La sah anga va, aga dim bol. Ahilanga volunteer ho chu mi ho, mi vo ding ho chun. Ibola nangin chem nuisat a chu na pe lha ho ati ta lang. Avei vei te. Avo chu me. Min eipoi, eipoi adam lou he ti vanga hai, mi nuisat chu. Avo chu. Ni thum ni li jouvin athi tai ti kaja chu. Ilungchang u chu kati hi. Hiche lungchang neite chu hiu chu la. Ahile tunia hi, jat le jat, nam le nam khat kikah a. Kitha to nei ngai khot dong kit talou pi a. Hiche dinga chu Pathen in lungchang eipeh lou pi. Nangin nasopi natha ngamna dinga lungchang chu. Naneipa chu Pathen in nasopi na unau nathana dinga napeh lou pi. Tunia khamthei lamkhat le black business. Pathen dan toh kikal lhagao puimang theina dinga thilphalou jouse bolna dinga hansanna Pathen in napeh lou pi. Ka insung mite ho, tunia. Hiche Pathen in lungchang phatah eipeh u. Vannoi mite hetdoh thei ding le, ama kipana thupha lhangsam ding le, hangsan tah a ama natong ding le, vantil gilou ho kidonpi ding le, kidintepi dinga lungchang phatah eipeh u chu, Pathen lungholna iman uva le, Pathen in inam u hi hetman louva itun diu chu, Pathen thangvahna man na. Hia chu tunung tuma le, midem na thu seina dingin lungchang nei tapou hite. Thuse lase nam kitomona ding, khat le khat kitomona ding, seina lungchang bang tapou hite. Pathen taitomna ngamna lungchang inei ho jong pailha tau hite. Pathen in ama itaitomna diuva lungchang eipeh u poi ka insung mite ho. Tunia Pakai in a-o a ivil nau jong, natahsan theilou, nahet theilou le taovin Pathen dongin. Nangma lungchang husan chun Pathen taitom hih in. Nabipa lungchang, nalungchang nabipa chun Pathen in nikho khat le nachunga thu atan ding ahi. Hichun chingthei tah a Pathen in lungchang eipeh u hi mangcha dingin ikitem uvin, thuphon hi tia sei chu la. Keiman kalhen le katun nam chu, keiman kathilsem jouse jong ahetpeh ding. Kahot nam chu kathilsem jouse jong ahot ding ahi ti chu. Tunia hi, kipam dan dan chu. Hitobang lungchang phatah a apehte, Pathen in alhante chu, vannoi mite te kiu kiu hilou pi chu me. Athilsem so nung ahet ding a eikoi piu chu. Tuna eiho nam sumang tha ding le, taiton ding le, suchimit dinga kipan ho chu, Pathen in athilsem ho ajah ding ti ahi. Hijeh chun nam neo hipouve, tunin, ilungchang u, ilungtah u. Nam a dinga phatchomna ding le, Pathen na hangsan tah a, Pathen thupeh, nitna, Pathen lungdei a natohna dingin, ilungchang mang taute ti chu, ikitepna hiuvin tin, tun taona lam ana no hitin, taona item in phom kate. Pathen in tua eisei bang uva, lungchang eipeh ho hi, adih louva ina mankhahna ho Pathen koma ngaidam thum hite. Inam pumpi uvin hiche lungchang Pathen in eipeh ho. Ahilou lam lama ina mankhah nau. Iheng ikom isopi nau, hinkho lahna jong ina man uva. Thil phalou tamtah bolna hiche lungchang ina man pau hi. Pathen koma ngaidam thum utin. Tunia pat a inam sung uva. Pathen in hiche lungchang pha eipeh u hi. Pathen dei lama iman theina diuvin. Pathen tha kithum ute. Nampi ngailutna ikipumkhatna diuvin. Lhagao lungchang eikhumpi theina diuvin, lungna chimtah in, tunia atahsan a chekhom hon tao hite. Achaina athumna a, nam lamkai ho adeh deh in jong themkhat kahin sei tan. Hiche nam hi Pathen in alhenna atun ding sa, agot sa ahitah jeh a chu, ikitoh ngai hiche ding chun, Bangladesh gam a hin, Kawl gam a hin, janhi la thusoh iheuvin, Kawl gam la nam sepai ho, nam lamkai ho jong lunggil tah in taona mang hitin. India sunga um nam lamkai ho jong taona mang hitin. Pathen in inam lamkai ho athin le athin u, alung le alung ahin gop khom a, inam u hiche lungchang dihtah Pathen in eipeh pau hi ngailutna ikikan khom uva, inam u Pathen in atundoh vah theina dingin, Pathen koma nam lamkai ho ding mong mong in lhagao chihna thumpeh u hite. Hiche lhagao chihna chu anei lou uva ahile, hiche Pakai in o eikouna hi atahsan uva, apom uva, ahet thei tah uva hi, ijat in vaihom jongle, amaho chihna chu vaihom uva le, inam u hi chal lou ding tina ahi. Hichun nam lamkai ho dingin lhagao chihna thumpeh u hite. Hicheng thum ding chun tao hitin, ibonchan tao hitin, tao chaina hi Pastor Seiboi in ihin manpeh u le, chuchu tunia ikimanchah nau achainau hitante, tun taona mang taute. Pakai. Kakipah uve Hepa. Nei lungsetna ho kachang nalai jun. Tunia jong nangma angtheng sunga Pakai, kalunggel kangaito, katahsa ho, kaphate ho hin choikhom thei a, nangma thu kimangcha khom thei a neikoi uva, vachoi la sah hihen, nangma thutheng a kitilkhouna hihen, nangma anga taokhomna hihen, Pakai, chuteng le jat chom chom lam chom chom a hung kimangcha a, chai thei a neikoi tah jun, Hallelujah, ka Pathen nang kathangvah uve. Tunin Pakai, nang lungchang phatah a neipeh jun, Hallelujah, nang kathangvah uve. Pakai, kithana lungchang a kona, o, kichamna lungchang joh nang neipeh uvin. Pakai, hiti tobanga chu, o, kidouna le kiseiset kidemna lungchang a kona pankhomna le chamna le, Pakai, kamelma dihtah u Satan doutheina lungchang joh neikhumpi diuvin Pakai, nangma angtheng sunga kahung kilhan joh uve. Vannoiya thilpha boldoh tampen lungchang pha neikhumpi uvin Pakai. Lhagao mang ding nattheina lungchang neipeh uvin Pakai. Vannoiya Pakai lungchang phaten a neisem u hin naloupina sulang thei lungchang phan Pakai neikhumpi uvin Hepa. Hepa, tuna hi o, nangma loupina dinga kamanchah jing theina diuvin Pakai. Ahethem nailou ho lungchang jong Pakai, nang hin khoi in lang Pakai. Tuna nangma oja lungchang pha neiya, Pakai lungneo nalai ho jong Pakai nang lungchang pha neipeh nate ho hi. Mitlhi a pang ding loi, khut le keng thusei la sah a, Pakai, keima, keima hitheina, naloupina mangcha thei nam le lungchang pha Pakai neipeh uvin kati uvin. Tuna dama neichaisah nau nang thangvahna kahin pe uvin. Jing nikho teng jongle Pakai, kipah le thanom a, nangma vahchoi, nangma angtheng sunga kimuto khom kit thei dingin. Tuna jong nangailutna le nalungsetna le Pakai neikhotouna ho, o ka Pathen, lungmonna le chamna lhagao a Pakai neikikhendoh khomsah uva, jing nikho teng le aphat ahom a, dama neikimuto sah kit diuva, thangvah thuna Jesu mina katao ahi.